Si News Fast kelang arat do-an aphan suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini neli karjap lake Berela Sarda Field along. Pi apot ma pulote APHLC mate All Party Hills Leader Conference alanglitum rat chari asong atum la ilitum non kahai duktuk mate non kahuri sai la longle alam ke aphuthak alanglitum kachesongpon lapusonsi nelitum thekpon longlo. Lasi alanglitum dak Sarda Field pen Council Gate ansi alanglitum pali damji pusi pu, lasi nelitum angko klardak alamthe aphuthak non malomso pen nanglitum aphan than pachiniponji aphansi nelitum bor-iponpo, lasi damde aphrang nelitum chethanpon sinang, Karbi Anglong alongri along non kahuri sai lake longle, jasemet longle alam ke lake ilitum nihang nijang Karbi Anglong arat sitame chinilo. Lasi pinpur dam me ilitum prekjam adim along company atum aphan longle kipi lahai hui dopiklo, lasi laso company atum aphan longle kipi pen ilitum Karbi Anglong arat aphan voreng avarsai pi pen piponpo pu pen kachechak pen ilitum kedamtang kipitang atum company atum sitame itum aphan kelongpon sitame kejumpon lapen kepipedet asonsi itum thekpon longlo. Madu sita nihang nijang Karbi Anglong arat sitame chinilo. Lasi laso aphuthak APHLC mate All Party Hills Leader Conference la alanglitum rat chari asong atum la alangtum labangso aphuthak la Karbi Anglong alongle la angtan pen kevang lapen company atum aphan longle kipi kangton nangpo pu alangtum labangso kachesong pini ladak Sarda Field along padoponlo. Lasi labangso aphuthak sitame nelitum inut dak inut banghini la itum kethe keding atum aphan sitame nelitum arjuponpo, lasi arjupon pen nangtum aphan klardak pen nangpachiniponji aphansi bor-iponpo. Tangte nanglangdun-ik bom. To tangte puthot ilitum along do pu Hanse Sangho lo, alangliphan le pini laso bangso kachesong aphuthak ete thini klardak pen than pachini aphansi bor-ipon nang. To tangte nangli thanpon-ikji ma pini labangso kachesong aphuthak? Pini labangso kachesong thu nangkok puthot chesong nangkok abangke aphrangsi ke corporate atum aphan longle kepek. Corporate atum aphan longle kepek ajok ilitum Karbi Anglong alongle kanohok labangso ajoksi pini labangso puthot kachesong dothu nangkoklo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council lake Sixth Schedule ajakong pensi nang govern bomlo. Itum aphan nangchari bomlo. Lapen hala Karbi Anglong Autonomous Council 1951 Autonomous Council Act di, halaso rules along ta 168 along ta pulo je non-tribals lapen outsiders atum aphan ke itum longle pek un-e, kepekji ajakong ave until and unless council atum consent nangpi pensi pek nangji. Laso abang do hadak he. Lasi non council atum kalili kalanglang consent kipidun, thedung thedung corporate atum aphan kepekdun, Ambani aphan ason, kaprek ADB aphan ason, APDCL aphan ason, lahai atum aphan ke lake abang profit oriented angse. Lasi profit oriented bonte lake abang dak ke keklem isi blakpo lapen itum dak local atum ke dak ke thang benefits ta itum kelongji ketheklongle. Lalo kedamtang an kipi ta itum rat atum benefits kelong itum theklongle. Hydro power project puno, kaprek puno itum theklongle. Lalo. Lasi labangso kachesong ilitum dak pini ke APHLC pensi dak Karbi Anglong along abang klemponlo, lapen all Assam tame land rights aphuthak de, Harabha Hasao ta ho, Mising atum ta ho, latum an tame labangso kachesongponlo. Alam abangke lapu henlo je, Manusmriti along ketok do je, tribal atum ke lapen la khei kangdai atum abangke land ownership lapen property ownership abangke pavedet nangji pu, haladak Manusmriti along ketok do. Halaso ateng pensi non RSS Bongo Sena atum ke ke-implement aphansi ilitum land ownership ke itum aphan nangpekpe aphansi klempon bomlo. Lalo, lasi laso kachesong along nelitum APHLC pen kechesonglo, lapen laso kachesong ansose all over Assam tame, entire North East tame nelitum klemponji. Si nelitum chesikponlo. Pini ilitum along do, dak ilitum APHLC dolo, lapen Assam pen kaprek kaprek pen nangchetong do land rights aphuthak kachesong along, Joint Struggle for Land Movement pen chenglok, lapen pini CPIML party mata do, NPP party mata do, alangtum an tame itum along nangcherapdunlo. Lalo. Oh. Sir, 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 tangte labangso kachesong konat an non nangtum palidun ke? Non lake dak Birla pen ilitum ha dak DC office an. Itum DC office ahem an pali aphan non dambomlo pangcheng. Lasi lalo sir, eson alam dolang. Kedamtang PGR VGR kachesong ahut labangso Sarda Field pen chengponsi, haladak suluk sudak tame itum thekponlonglo, lasi pini abangke nangtum pen pini abangke la nelitum administration permission en pame, administration pen tame permit nangpilo, lapen law and order tame administration atum nanglangdunpo pusi nelitum ning thelo. Lalo. Baji phli an nelitum permit longlo, procession aphan. Chorolo sir, nelitum abang klardak pen than pachinipon thek apot. Lasi puthot angko nelitum inut dak kethe keding atum dopiklang, alanglitum pen le itum puthot nelitum arjupon pen nangtum aphan than pachinipon aphansi bor-ipon thupo, lasi nanglangdun-ik bom non. Go back, go back. Go back, go back. Go back, go back. Go back. Long live! Oi, long live. Oi, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Go back, go back. Go back, go back. Go back, go back. Lasi lalo langpon-iknon, nelitum video journalist mate dak Diphu papherangke Babusing Kramsa pen nangpaklangponpo arjan sitame, lasi pini penang an kachesong labangso armu kachejengpon sitame do, lasi prekjam asong mate prekjam ratchari asong sitame dak kachepa-okdun pen alangtum dak pini ilitum Karbi Anglong alongle kacheraikomji aphan pu alangtum mathasi nangbarlo, nangbar pen penang an armu thekpon longlo, lalo, lasi langpon-iknon. Athema ilitum, to tangte puthot ilitum dak nimarli atum aphan sitame arjupon nang, prekjam. Kethe keding atum dopik, lasi alanglitum pen le arjupon thu nang, pen arjupon pen nangtum aphan klardak pen nangpachinipon nang aphansi bor-iponpo. Itum Ambani aphan longle kejor, go back. Ambani aphan longle kejor, go back. Go back, go back. Ambani aphan longle kejor, go back. Go back, go back. Solar project, go back. Go back, go back. Solar project, go back. Go back, go back. Solar project, go back. Go back, go back. We want justice. Justice, justice. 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 Ambani aphan longle kejor atum pame nang ma? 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 Solar project aphan longle kejor atum pame nang ma? We want justice. We want justice.